What other job can you have 182 bore days in the morning? It's a wonderful place to work. Ysgol yr Hendi, it's a bilingual school in Carmarthenshire. We have 182 pupils at the moment. It's like coming to a family every day. Fel arweinydd dysgu sylfaen yn Sir Gar. Oedd yn bwysig I fi gael strategaeth oedd yn dangos cydraddoldeb i'r plant tair-oed ar draws ysgolion a hefyd yng nghyfrifoldeb I am lleoliadau nas cynhelir a rienir. Prif ffocws ni yn y cyfarfodydd oedd I wella ansawdd yr ymgylchedd ddysgu ar gyfer plant tair-oed a hefyd edrych ar sut I ni'n gallu enyn profiadau sydd o ddiddordeb I plant, enyn y chwilfrydedd am I dysgu. Gyda ymgynghoriad a grŵp bach o benaethiad, fe wnaethon ni benderfynu mae'r ffordd gorau o ddefnyddio arian llywodraeth oedd I buddsoddi yn rhaglen anturiaethau ALIS sydd yn rhoi datblygiad proffesiynol dwys am 2 blynedd. A'r uned cyntaf, neu'r 2 uned cyntaf o'n nhw'n edrych arnynt oedd chwilfrydedd a hefyd yr cysylltiad yma'r perthynas yma a sut I ni'n gallu gwella'r berthynas gyda plant a teuluoedd. Mi ath Ysgol yr Hendi cydweithio hefyd I ddenu cylch meithrin sydd gyda nhw ar y safle a phawb yn cydweithio gyda'i gilydd, nid yn unig I wella beth bydden ni'n galw'n amgylchedd ffisegol sydd yn wych, ond maen nhw rili wedi gweithio ar ethos ysgol gyfan a'r uned cysylltiadau yma'r perthynas a mae hwnna nawr bellach yn weledigaeth ysgol gyfan, ethos ysgol gyfan. Ar ôl cael yn hysbrydoli gyda addysgeg Alice Sharp ac Anna Effgref, credu dechrau'r daith rili oedd rhannu'r arferion da o'n eisiau gweld yn y dosbarthiadau gyda gweddill y staff a hefyd cynllunio dosbarthiadau newydd ni gyda'r plant ar y cyd. Dwi'n credu y nod I ni yn yr Hendi oedd I sicrhau bod pob plentyn yn gallu bod yn annibynnol I ni dysgu, ond hefyd oedd chwilfrydedd yn elfen enfawr ohono fe, felly o'n I eisiau bod nhw yn gallu fod yn chwilfrydig yn ei dysgu, boed yn blentyn meithrin, hyd yn oed yn y cylch meithrin, ond hefyd yn teithio reit lan i'r ysgol I flwyddyn 5 a 6 hefyd. Pan ddath y plant nôl ar ôl Covid, roedd jyst diffyg sgiliau iechyd emosiynol a chymdeithasol. Roedd y plant wedi cael newyn mewn un ffordd o perthnasoedd. Doedden nhw ddim yn gallu rannu, doedden nhw ddim yn gallu cyfathrebu. Felly, o'n I wedi mynd ati I greu rhyw fath o'r ethos ble oedd y plant yn teimlo'n ddiogel wrth ddod i'r ysgol ac wrth yn cymysgu unwaith eto. Felly dechreuon ni gyda'r rhyw fath o meet and greet wrth y gat a mae hwnna wedi bodoli ers ni. A un o'r non-negotiables yw bod y staff yn sefyll wrth y drws wedyn I croesawu'r plant nôl i'r ysgol. Mae hwnna'n rili bwysig achos mae hwnna'n rhoi brofiad o berthynas, sawl perthynas cyn bod y plentyn yn cyrraedd y dosbarth. Ond wedyn o'n I wedi mynd ati fel ysgol datblygu yr amgylchedd I fod fwy gartrefol, I fod fwy naturiol, yn defnyddio pethau go iawn yn lle o bethau plastig, yn edrych ar pethau gynaliadwy I rai raddau yn gweld sut ni'n gallu ail-ddefnyddio'r pethau. A dwi'n cofio mynd mewn i'r ddosbarth, yn y ddosbarth yn calm iawn. Oedd y plant I setlo, oedd y goleadau ymlaen, a wedyn oedd y music yn chwarae yn y cefndir. Oedd y plant jyst yn ymgartrefio fewn y dosbarthiadau. Oedd gwannol heriau wedi cael ei greu, so oedd y plant yn mynd ati I chwilio am bethau, so nhw'n datblygu y system yn fewnol o and wonder fel petai, fel maen nhw'n dweud yn y Saesneg. So oedd y plant jyst yn teimlo, oedd yr ethos o fewn yr ysgol yn hollol wahanol a mae hwnna wedi cael effaith enfawr ar gyfer y plant. Nawr maen nhw mwy bodlon I ddysgu, yn annibynnol ac yn fwy hapus o fewn yr ysgol. Lot o newid wedi bod. Hapus, saff, nag yw'r plant yn ofon neb. Fi'n credu bod hwnna'n ethos, wel, fi'n twmlo bod yn ethos da.
pwy well ethos gallwch chi gael i ddechrau Cylch Meithrin, plant bach Cylch Meithrin i ddod mewn i'r ysgol. Ni'n gweithio gyda cynllun Alice, a mae hwnna sydd wedi dod fel i ni wedi mynd yn bwyd i newid yr ystafell, i gael i mwy tawel, goliadau mwy tawel, pethau maen nhw'n gallu mynd mewn i fflwch boxes a edrych mewn i pethau. Beth sy'n gwneud pethau mwy diddorol i'r plant, really. Ond mae'r plant mwy hapus, achos maen nhw'n gallu gwneud beth maen nhw moyn. Y peth gyntaf geson ni oedd hyfforddiant ar gyfer yr ysgol i gyd. Mae sawl un ohonyn ni wedi cael hyfforddiant i fod yn trauma-informed practitioners. Ond beth oedd yn rili bwysig oedd y plant yn dysgu am y ymenydd a fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, the triune brain. So nathon ni sôn am sut oedd yr ymenydd yn gweithio, achos oedd hwnna'n rili bwysig a sut mae hwnna'n gweithio ar gyfer emosiynau a sut mae'r emosiynau yn cael effaith ar y corff. So wedyn mae'n rili bwysig bod y plant yn ystyried sut maen nhw'n teimlo. So os maen nhw'n teimlo teimlo bach yn sigledig, bod nhw'n gallu gweud sut maen nhw'n teimlo'n sigledig, a bod rhywun o fewn yr ysgol yn gallu helpu nhw i jyst i ddod lawr a reoleiddio sut maen nhw'n teimlo. Mae newid y dosbarth wedi cael effaith sylweddol ar addysgu'r plant, a'r plant yn gyffredinol. Bob bore maen nhw'n dod mewn i'r dosbarth, mae gyda ni gerddoriaeth glasurol arno, lle maen nhw'n ymdawelu. Maen nhw hefyd yn medru gweithio lot yn fwy annibynnol. Yn ddiweddar i ni wedi datblygu platfform digidol lle mae'r plant nawr yn medru tystiolaethu gwaith. Ond beth sy'n hyfryd yw bod ni'n cael y sgwrs gyda nhw wedyn o ran beth maen nhw wedi ei wneud yn yr ardaloedd a beth yw'r nod yn y pen draw. Mae'r newid wedi bod yn wych yn y dosbarth. Dwi wedi sylwi'n syth. Yr heriau oedd gyda fi fan hyn, enghraifft, oedd yna ddosbarth o 30 o blant. Felly pethau sylfaenol fel maint y dosbarth, oedd gyda ni heriau bach fel nai o'r esgyn gyntaf. Cael 30 o blant mewn dosbarth, siwt o'n i'n mynd i newid adeiledd y dosbarth, ble oedd y desgiau mynd i fod, siwt o'n i'n mynd i wneud yn heriau ni, a'n cwtches ni. Mae lot o feddwl di mynd mewn i hwnna, a oedd hwnna hefyd yn dod pan o'n i eisiau mynd ati i greu yr elfen naturiol yn y dosbarth. Felly cael gwared ar blastig mewn ffordd a dod mewn ar pethau naturiol. Oedd hwnna'n broses hyfryd i ni hunan. Wnaethon ni dreulio tipyn amser dros wyliau'r haf yn mynd ati gasglu stwff o ganolfannau ailgylchu, siope elusennol, dod mewn yn nhw, a wedyn ail strwythuro'r dosbarth gyda'r stwff o'n i wedi casglu wedyn. Felly mae newid, nag just newid, mae'r naws wedi newid, ond mae adeiledd y dosbarth wedi newid, a trwy wneud na, mae fe wedi helpu gyda'r holl beth, gyda'r holl newid yn yr ethos a newid yn y dulliau dysgu. Dwi'n credu y gwahaniaeth mwyaf yn y plant yw i bod nhw bendant yn chwilfrydig, ond maen nhw llawer mwy hapus yn dod mewn. Welon ni ar ôl cyfnod clo, oedd y plant o'n nhw'n ansicr, o'n nhw ddim yn teimlo yn ddiogel, a chimo beth oedd e jyst yn naid enfawr iddyn nhw i ddod mewn i'r ysgol ar ôl bod adref am gymaint o amser, a beth i ni wedi gweld wrth greu y dosbarthiadau ac wrth edrych ar sut mae'r goleuni yn creu naws tawel yn y dosbarth. Maen nhw'n medru wedyn jyst mynd ati i wneud beth sy'n angen wneud achos maen nhw'n teimlo'n ddiogel. A chi'n gwybod oedd merch fach gyda ni wthnos diwetha wedodd hi, miss, mae fe fel bod gytre, achos mae soffa gyda ni gytre, mae soffa gyda ni fan hyn yn y dosbarth, a dwi jyst yn teimlo'n saff, a dyma oedd ei geiriau hi. Pan mae'r plant yn symud o'r Cylch Meithrin draw i fi yn dosbarth Meithrin Derbyn, mae'r naws a mae'r teimlad gomos yr un peth. So maen nhw'n gwybod beth i ddisgwyl, maen nhw'n gwybod fel mae'r teimlad mynd i fod, so fi'n credu bod nhw'n teimlo jyst yn naturiol yn dod draw i fi, a maen nhw jyst yn hapus, maen nhw'n gyfarwydd â phopeth. Y golau, mae'r plant jyst yn dwlu ar y golau, mae'r teimlad yn lot fwy cartrefol, maen nhw'n dwlu ar y golau, a mae ymddygid y plant wedi gwella lot. Wel, mae'r ardal allanol yn beth enfawr i ni yn Ysgol yr Hendi. I ni yn credu yn gryf bod y plant yn gweithio yn yr ystafell ddosbarth, ond hefyd bod nhw'n gallu trosglwyddo'r sgiliau yna wedyn i'r ardal allanol. Ond hefyd, o'n i eisiau dod yr ardal allanol mewn i bob dosbarth. O'n i moyn bod y plant falle yn teimlo'n llonydd, ond hefyd bod yr elfen naturiol yma yn gryf ym mhob dosbarth, a fel ych chi'n gallu gweld, mae yna bethau naturiol gyda ni. I ni'n defnyddio llawer o bren, dim llawer o
scholastig ar hyn o bryd. A mae'r plant yn joio gweld yr elfen naturiol yma yn eu dosbarthiadau nhw, mae hynny wedi gweithio'n grêt. Dwi'n credu wrth rannu'r weledigaeth gyda'r staff, oedd rhaid iddyn nhw i weld yn ymarferol yn eu dosbarthiadau nhw. Felly wrth drafod ac wrth falle rannu syniadau, mae hynny wedi bod yn help mawr i ni fel ysgol. Felly wrth bontio gyda'r dosbarthiadau gwahanol, mae gyda ni system bontio cryf gyda ni'n ysgol yma, lle falle mae'r cylch meithrin yn cydweithio gyda'r dosbarth meithrin yn gryf iawn. Hefyd mae blwyddyn 2 yn cydweithio gyda'r blwyddyn 3. Felly mae'r systemau yma yn cael ei datblygu ar draws yr ysgol. Ac erbyn bod nhw falle yn mynd lan i flwyddyn 5 a 6, falle nad oes gyda nhw'r ardaloedd sydd gyda ni, mae'r un ethos yn treiddi trwyddo, a mae'r plant wedyn yn dod yn gyfarwydd ar systemau yma mwyn dysgu ac i weithio'n annibynnol. Dwi'n credu bod e'n bwysig iawn ar y dechrau pan ni'n sôn am blant yn y blynyddoedd cynnar a wedyn wrth bod nhw'n dod lan i gam cynnydd 2 fel sydd gyda ni nawr yn unol â'r cwricwlwm newydd. Mae'n bwysig bod ni, mae'r naid yn fawr iawn i'r plant a mae'n bwysig bod ni'n neud hwnna mor esmwyth a mwy ystwyth a ni'n gallu. A dwi'n credu wrth ymgymryd â anturiaethau Alys a dulliau Anna Effgrif o greu naws yn y dosbarthiadau. Mae hwnna wedi helpu gyda'r pontio'n fawr iawn. Nawr, maen nhw'n dod wrth Miss Nicklin ym mlwyddyn 2 i fan hyn ym mlwyddyn 3. 3 a 4 yw'r blynyddoedd, cam cynnydd 2 wrth gwrs nawr, ond mae e'n naid mawr fel fi'n dweud. Felly, beth i ni wedi ceisio wneud fan hyn yn y dosbarth yw creu naws ag ethos sydd yn debyg iawn i'r hyn sydd gyda ni fan hyn yn y dosbarthiadau gwaelod. Nawr, ni wedi mynd yn unol a canllawiau a awgrymiadau mae Anturiaethau Alys wedi rhoi i ni gyda'r cynllun a'r prosiect. Ni wedi newid naws y dosbarth yn llwyr, ni wedi dod mewn â golau. Y nod yr holl beth oedd i greu falle naws o dawelwch, naws mwy llyfn yn y dosbarth, naws mwy ymlaciedig mewn ffordd, defnyddio cerddoriaeth i greu awyrgylch, sydd yn creu naws lyflu. Lot o lamps gyda ni mewn yma, mae tipyn o, ni wedi dod mewn â pethau carpedi, rygiau, clustogau, jyst i wneud e'n fwy cartrefol mewn ffordd. A mae effaith newid y dosbarthiadau yna wedi bod yn fawr iawn yn enwedig fan hyn ym mlwyddyn 3 a 4. Mae fe hefyd wedyn, fel fi wedi sôn, yn hwyluso'r pontio. Maen nhw'n dod o ddosbarth blwyddyn 2 lan i fan hyn. Does dim lot o newid, serch bod na newid, ond dyw e ddim i weld yn naid mor fawr iddyn nhw wedyn. Pan maen nhw'n dod o'r blynyddoedd cynnar lan i fan hyn, wrth gwrs mae gyda ni ddysgu chydig bach yn fwy ffurfiol, ond beth i ni wedi mabwysiadu fan hyn hefyd yw yr ardaloedd. Mae gyda ni heriau lle ni'n cyfoethogi'r dysgu, lle ni'n hyrwyddo dysgu annibynnol. Mae gyda ni her ym mhob cwtsh sydd yma, mae gyda ni cyfle da'r plant wedyn i fynd ati i ddysgu'n annibynnol ac i annog y chwilfrydedd yn eu misg nhw hefyd, iddyn nhw gael mynd a gofyn cwestiynau a wneud beth maen nhw eisiau wneud. Wel, yn y blynyddoedd cynnar, mae gyda ni nawr lawer mwy o weithgareddau ymarferol, a dyn ni yn credu yn gryf yn llais y disgybl. Mae rhaid i'r disgybl fod yng nghanol pob peth i ni'n neud. Felly wrth gydweithio gyda nhw, a maen nhw'n bwydo'r syniadau mewn o ran beth i ni'n moyn dysgu yn ystod y tymor, yn ystod y blwyddyn, mae hwnna wedyn yn cael effaith ar fwynhad y plant. Felly yn ddiweddar, wnaethon ni ddysgu mlwyddyn 2 am y gymuned ac am ei hardal leol, ac wrth ymchwilio ar y cyd, wnaethon nhw ddarganfod bod yna ffarm gelod gyda ni ym Mhentref yr Hendi. Felly, mes gai ddysgu mwy am y gelod yma, ie gret, a dyna beth wnaethon ni wedyn ar y cyd. A chi'n gwybod beth, mae'r cynllunio i'r eiliad yma yn y marn i wedyn, mae'n cael effaith sylweddol ar y plant, achos maen nhw'n gallu perchnogi'r dysgu yn fwy. Wel, dwi'n credu bod newid yr arferion dysgu yma wrth i ni ddibynnu llawer mwy ar y plant i fwydo'r systemau. I ni'n cael syniadau falle na fydden ni wedi meddwl amdano fe o'r blaen. Mae'r plant yn medru bwydo mewn i'r cynllunio. I ni hefyd yn gallu awgrymu syniadau. Ond hefyd mae gweledigaeth y plant yn gallu arwain ni i ffyrdd gwahanol yn yr ysgol, chmod, a mae'r plant yn mwynhau llawer mwy. Wrth i'n hyrwyddo chwilfrydedd yn fawr iawn. Nawr, mae Anturiaethau Alys, y cynllun Anturiaethau Alys yn annog hyn yn fawr iawn. Mi ni wedi elwa fel criw o staff wrth gymryd ar cyrsiau hynny. Nawr beth ni wedi penderfynu, a mae hwn yn rhywbeth
ar draws yr ysgol, a mae hwnna'n bwysig. Mae cysondeb ar draws yr ysgol yn hanfodol os i ni eisiau cael rhywbeth i weithio'n iawn. Os i ni moyn gwreiddio rhywbeth, mewn unrhyw fyd, mae eisiau bod pawb ar yr un dudalen. Felly dyna lle ni wedi bod yn ffodus iawn. Mae gyda ni staff hyblyg. Ni gyd, mae bocsys chwilfrydedd gyda ni yn dosbarthiadau ni. Mae yna fasged gyda fi. Mae wedi bod yn dipyn o hwyl mewn ffordd. Casglu pethau, eto mynd o gwmpas ffeiriau, mynd o gwmpas siopau elusennol, casglu pethau, falle nad yw'r plant eriod wedi gweld o'r blaen. Mae da fi megin yn bocs chwilfrydedd i. A hwnna oedd y peth cyntaf nes i dynnu allan o'r bocs. A y sgyrsiau a'r siarad a'r gwaith llafar yn arwain mewn i gwaith ysgrifenedig nath ddod allan o just dangos megin iddyn nhw. Oedd e'n wych o beth. Mae'n datblygu geirfa, mae'n datblygu pob dim. A mae'r elfen chwilfrydedd hefyd, mae e'n rhywbeth mae'r plant yn ei fwynhau yn fawr iawn. Maen nhw wrth i boddau, o beth ym seddi. Be ni'n mynd i gael yn y bocs heddi, os rhywbeth newydd, oedden ni'n mynd i wybod beth yw a hyn a'r llall. Felly mae'r cyffro hefyd yn y plant yn wych hefyd. Dwi'n credu mae sefydlu'r Cwtch Croeso wedi bod yn llwyddiant mowr i ni'n ysgol yr Hendi. Yn amlwg mae'r Cwtch Croeso yn edrych yn gwmws fel ein dosbarthiadau ni fan hyn. A mae'r cynorthwywyr wedi gweithio mor galed i sicrhau bod yr ardal yn le sydd yn annog chwilfrydedd, ond hefyd i gael y plant yma yn barod i weithio. Yn amlwg, mae'r cwricwlwm iddyn nhw yn edrych yn hollol wahanol falle i'r cwricwlwm i ni ym mlwyddyn 12 neu falle yn y meithrin derbyn. Ond dysgu sgiliau bywyd i ni eisiau gwneud yn y Cwtch Croeso wedyn ar gyfer y plant yma. A mae'r systemau sydd gyda ni yn caniatáu'r plant yma i ymarfer y sgiliau, a hynny jyst glwyddo nhw nôl i'r ystafell ddosbarth. Mae gyda ni Cwtch Croeso yma yn yr Hendi hefyd, ac yn y Cwtch Croeso mae fel rhyw fath o hafan lle mae'r plant hynny'n gallu mynd i gael cymorth ychwanegol ac i gael yr hyn sydd angen yn nhw i ddatblygu yn blant annibynnol ac i ddysgu mewn ffordd o ddydd i ddydd. Felly mae'r Cwtch Croeso hefyd yn gwtsh sydd yn llawn golau, yn llawn o adnoddau naturiol i sbardino'r plant hynny hefyd yn y modd sydd angen arnyn nhw. Wel, gyda dyfodiad y cwricwlwm newydd, dwi'n credu yn bennaf, o'n i moyn bod y plant yn gallu dysgu sgiliau sydd yn mynd i fod yn cario trwy gydol i oes a bod nhw'n gallu defnyddio'r sgiliau yma yn ei bywyd bob dydd. Felly, nid gweithio ar dyflennu gwaith neu gweithio mewn llyfrau drwy'r amser. Mae gyda ni blant yn y blynyddoedd cynnar, maen nhw'n gweithio ar sawl lefel, naill ai yn gorwedd ar y llawr, yn peintio, neu falle yn datrys problemau ar y cyd mewn grŵp yn sefyll ac yn y blaen. Ond i moyn bod y cwricwlwm newydd yn siwtio ni, felly oedd rhaid i ni edrych ar gynllunio'r cwricwlwm i adlewyrchu y plant oedd gyda ni yma yn yr Hendi. Mae'n plethu mewn yn rili dda gyda cwricwlwm newydd, bod lles yn elfen bwysig, ond mae fwy na, dwi ddim yn cynllun gwaith. Mae'n ethos o fewn yr ysgol, mae popeth yn clymu mewn at ein gilydd. Dwi ddim yn rhywbeth bod ti'n mynd ar y silff a ti'n meddwl, reit, ni'n mynd i troi at y llyfr ac yn edrych fel hyn. Os nag i'r ethos ma, dwi ddim yn gweithio. Neu beth yw'r bwriad i ni'n trial wneud. Os dyn nhw'n peinto, maen nhw'n goffa mynd i ôl pethau hunain. Mae tissues dyn ni fyny o'r blaen, bydd y pawb yn sychu trwy, dim nawr. Na fe, mae bocs gros fanna, cariolau. Maen nhw'n goffa neu fwy o bethau dros i hunain. Ac os ni na i helpu, sy'n mynd i, na gen i gadael neb i strygla, ni gyd na i helpu nhw, ond ni yn sefyll nôl fwy i adael nhw wneud fwy dros i hunain. Gyda'r dyfodiad y cwricwlwm newydd, i ni'n gwneud lot o waith. Mae yna dasg ffocws yn digwydd, wedyn mae'r plantos yn mynd i'w heriau, mynd ati heriau i ddysgu'n annibynnol. Mae defnyddio SISO wedi bod yn wych gyda ni fan hyn. Mae'r blynyddoedd cynnar, maen nhw yn arbenigwyr ar ddefnyddio SISO erbyn hyn yn yr ysgol. Gan bod y pontio mor gryf gyda ni, maen nhw wedi dod lan, wedi rhannu'r arfer na gyda ni fan hyn yng Ngham Cynnydd 2, ac i ni wedi mabwysiadu hwnna wedyn. Felly ni'n defnyddio SISO i recordio, i gasglu tystiolaeth pan mae'r plant allan, gwedwch yn yr ardaloedd allanol. Mae gyda ni lle ni'n galw'n wyrddle, Greenlands gyda ni yma, felly mae'r plant yn mynd mas, maen nhw'n mynd â'i glynuduron, neu maen nhw'n mynd â'i iPads gyda nhw, a maen nhw'n casglu tystiolaeth ar ôl nhw iddyn nhw orffen eu tasgau annibynnol wedyn.
Mae'r gymuned wedi bod yn hael iawn, mae'n rhaid fi fod yn onest. Wnaethon ni weithio gyda Capel Dewi Quilters, lle oedd grŵp hyfryd y fenywod wedi rhoi blancedi, fel chi'n gweld fan hyn, i bob dosbarth, a mae'r plant wedi ymfalchio yn y blancedi yma, maen nhw'n dwlu defnyddio nhw. Dwi'n credu effaith gweithio gyda'r gymuned, wel mae'r effaith yn un enfawr, achos mae'r plant yn gallu gweld, nid ni yn Ysgol yr Hendi sydd yn byw yn y gymuned, bod ni yn gallu cydweithio gyda llawer iawn o bobl eraill, a maen nhw hefyd yn gallu rhannu arferion da gyda ni, ond hefyd bod ni'n gallu rhannu arferion da gyda nhw hefyd. I ni'n gobeithio falle sefydlu grŵp o blant yn dysgu sut i winio ac yn y blaen, a mae gweithio gyda Capel Dewi Quilters wedyn, mae hwnna wedi rhoi y cyfle i ni i allu cydweithio ac i adeiladu ar y berthynas hynny. Yn ei tro, maen nhw'n cymryd lan i'r siop, a falle dwi'n ma'n pyrnu botel o ladd. Ni'n gwybod ni'n cael llath, ond iddyn nhw gael disgu fel i fynd y siop a arian iawn yn ei potch. Maen nhw'n ni'n mynd lan a ni'n gallu pyrnu botel o lath, neu falle fale. Rhywbeth bod nhw'n gallu talu amdano hunain a disgu bod rhaid nhw dalu. A cydio llaw ni fel lan yr hewl, cadw nhw'n saff, dy fe? The importance of everything, I tell you, in particular with regards to Adventures with Alice, it has been having to give the support from the top. When you're a head teacher in a very fortunate position, in that you have really hard-working staff who are always trying to do the best for the children. And it's our job, I think, to make things as easy as possible to support the staff, to be able to have a go, and if it doesn't work, that doesn't matter, we've had a go. But what we saw with Adventures with Alice, we had a go and we could just see it working. Mae'r holl beth wedi clymu at ei gilydd yn dda iawn, a fi'n credu mae wedi cymryd amser, a mae wedi cymryd lot o amynedd, lot o addasu, pethau falle ddim yn gweithio ar y dechrau, ond na beth sydd wedi bod yn dda fi'n credu hefyd gyda'r staff sydd yn ni yma, ni wedi bod yn eitha hyblyg o ran hynny, yn barod i drio, yn barod i fethu, ac yn barod hefyd i weid, wel, doedd hwnna ddim wedi gweithio, newn ni drio rhywbeth arall a addasu fel wrth i'r amser fynd ymlaen, felly mae hwnna wedi bod yn bwysig. Odi, maen nhw'n dod mewn yn hapus, a os dyn nhw'n hapus, maen nhw'n disgu. Dwi'n dwlu ar y music mae Miss yn chwarae, mae fe'n gwneud i fi'n teimlo'n hapus. Fi'n dwlu arno'r dosbarth, achos pryd fi'n teimlo'n drest, fi'n eistedd arno'r carped a edrych arno'r golau. Dwi'n hoffi mynd mas i Greenland achos fi'n dwlu ar byd natur. Dwi'n hoffi wneud gwaith ffilm a rhoi syniadau i Miss. Rydw i'n hoffi y dosbarth achos mae'n helpu fi yn canolbwyntio. Dwi'n hoffi gwneud y heriau. Dwi'n gallu gwneud nhw ar ben ei hun. A ni'n tynnu llun a roi a siso. Dwi'n hoffi mynd mas i gweithio yn Greenland. Dwi'n hoffi y dosbarth fi achos mae'n prydferth iawn a mae'n dawel iawn hefyd. Dwi'n dwlu ar y golau a'r soffa achos mae fe'n fel soffa ni gytre.